Nyob li hnub no kuv los mus tham thiab los mus piav nyob li ntawm Ntxoov Yaig Toog lub neej rau peb mloog ua ke na. Nyob li ntawm Hmoob tus cawm seej los yog Hmoob tus thawj hauv rog uas yog Ntxoov Yaig Toog lub neej ntu ib no, cia kuv muab tham muab piav ua ntu pib seb nyob li Ntxoov Yaig Toog lub neej yuav zoo mus li cas na. Nyob li txoj dab neeg Ntxoov Yaig Toog no, txawm kuv ho tham thiab piav tau zoo li cas xwb los tsoom mloog nej sawv daws, kuv tsuas yog muab tham thiab muab piav rau peb mloog tsim kev lom zem thiab mloog mloog lub sij hawm xwb na. Yog li ntawd nej nrog kuv los peb mloog ua ke seb nyob li Ntxoov Yaig Toog lub neej ntu ib los yog ntu pib no, Ntxoov Yaig Toog lub neej ho yuav zoo mus li cas. Lub sij hawm lub caij nyoog uas dhau los mus tau ntau txhiab lub xyoo, tom qab lub sij hawm uas huab tais txiv yawg tau swb tsov swb rog thiab poob teb poob chaw rau haiv neeg Suav liab, uas yog tus huab tais Suav Huam Tij thiab Yas Tij nkawd. Tom qab lub sij hawm no lub huab tais txiv yawg tau swb tsov swb rog poob teb poob chaw, ces huab tais txiv yawg txawm raug Suav liab los yog Huam Tij thiab Yas Tij lawv muab ntes coj mus txiav caj dab lawm. Thaum no ces huab tais txiv yawg txawm raug Suav muab txiav tes txiav taw, thiab muab huab tais txiv yawg coj mus faus ua plaub lub ntxa rau plaub ces kaum roob, rau plaub ces kaum hav. Qhov uas cov Suav liab lawv ntshai peb cov Hmoob es lawv muab huab tais txiv yawg txiav coj mus faus li no, mas vim yog Suav ntshai hais tias ib hnub twg mas nyob tsam peb haiv neeg Hmoob yuav rov qab sawv muaj ib tug neeg muaj peev xwm tshaj lij thiab muaj laj lim tswv yim zoo ib yam li huab tais txiv yawg. Ces thaum ntawd Hmoob yuav rov qab sawv los mus tawm tsam thiab tua Suav liab, ces thaum no Suav liab yuav tsis yeej peb haiv neeg Hmoob lawm. Yog li no lauj, ces huab tais Huam Tij thiab Yas Tij nkawd ntes tau huab tais txiv yawg coj mus txiav caj dab tag ces thiaj li muab huab tais txiv yawg txiav tes txiav taw, ces thiaj li coj huab tais txiv yawg coj mus faus ua plaub lub ntxa lawm. Ces tom qab lub sij hawm lub caij lub nyoog thaum cov Suav liab ntawd muab huab tais txiv yawg coj mus faus tag, ces thiaj li muaj ib co Hmoob rov qab nyiag kev mus khawb huab tais txiv yawg plaub lub ntxa ntawd. Lawv thiaj li tau muab huab tais txiv yawg lub cev rov qab coj los mus tso ua ke, thiab muab huab tais txiv yawg coj mus faus koom ua ib lub ntxa lawm xwb. Ces nyob li ntawm Suav plaub lub ntxa uas Suav muab huab tais txiv yawg faus ntawd, ces tsuas muaj ib lub thiaj li yog huab tais txiv yawg lub ntxa uas tseeb tiag lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm lub caij lub nyoog huab tais txiv yawg tau raug Suav liab muab txiav caj dab, ces txawm ua rau huab tais txiv yawg lub teb lub chaw los poob rov qab mus rau Suav liab tag lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no, ces peb cov Hmoob thiaj li yuav tau khiav hauv lub teb lub chaw no los mus nyob rau qhov chaw tshiab. Ces peb cov Hmoob thiaj li muaj coob leej ntau tus cov thawj tub rog uas muaj lub laj lim tswv yim thiab muaj lub zoo peev xwm, thiaj li coj cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob khiav tawm hauv huab tais txiv yawg lub zej lub zos, los yog huab tais txiv yawg lub teb lub chaw uas yog nyob rau sab Tsua Luj, khiav nqis los mus nyob rau sab qab teb lawm. Thaum no ces txawm muaj ob tug Hmoob, ib tug ces lub npe hu ua Tswv Xab Pov. Tswv Xab Pov tau coj ib co niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas coob kawg nkaus khiav los mus nyob rau hauv lub xeev Huj Naj hauv lub zos hauv Kuam Txaij. Tswv Xab Pov ces txawm yog Ntxoov Yaj Toog txiv ntag. Thaum lub sij hawm no ces kuj muaj ib tug Hmoob lub npe hu ua Vwj Paj Yias thiab. Vwj Paj Yias txawm coj ib pab Hmoob uas coob kawg kiag khiav los mus nyob rau hauv xeev Huj Naj hauv lub zos Theeb Looj. Ces nyob rau hauv Vwj Paj Yias lub zos tuaj mus rau puag tom Tswv Xab Pov thiab Ntxoov Yaj Toog nkawd ob txiv tub lub zos hauv Kuam Txaij mas yeej tsis tshua deb heev pes tsawg, ces tsuas yog tuaj mus li ntawm ib ob hnub kev xwb ces yeej txog lawm. Ces thaum lub sij hawm peb Hmoob poob teb poob chaw rau sab Tsua Luj, ces peb cov Hmoob txawm khiav los mus nyob rau sab Huj Naj qab teb sab nram no. Sawv daws txawm rov qab los mus ua neej nyob ntsiag to, tsis mus nrog Suav liab ua tsov ua rog, thiab tsis mus sib txeeb liaj ia teb chaws sib ntaus sib tua lawm. Tiam sis mas thaum no mas ob tug thawj Hmoob uas yog Tswv Xab Pov thiab Vwj Paj Yias nkawd mas yeej niaj hnub qhia nkawd tej tub rog kom txawj sib ntaus sib tua, txawj tua ntaj, thiab kom txawj los tiv thaiv yus tus kheej, tiv thaiv yus poj niam me nyuam. Vim tsis paub hais tias thaum twg cov Suav liab no yuav rov qab tuaj tua yus haiv neeg Hmoob dua. Ces thaum no Ntxoov Yaj Toog twb muaj li ntawm 10 xyoo lawm. Ntxoov Yaj Toog txiv uas yog Tswv Xab Pov thiaj li muab tau ib rab ntaj rau Ntxoov Yaj Toog, thiab Tswv Xab Pov txawm qhia Ntxoov Yaj Toog tua ntaj puag thaum lub sij hawm uas Ntxoov Yaj Toog muaj 10 lub xyoo tuaj lawm. Ces txawm tau ntau lub xyoo tom qab no ces peb haiv neeg Hmoob los mus ua neej nyob rau sab teb chaws no ces sawv daws rov qab muaj noj muaj haus, rov qab vam meej zuj zus tuaj. Tsis tas li ntawd los tam sim no mas cov tub rog Hmoob uas Tswv Xab Pov thiab Vwj Paj Yias nkawd los mus sau tau thiab qhia sawv daws kom kawm txawj txuj ci tes taw tua ntaj mas twb muaj nto li txhiab txhiab tus lawm. Thaum lub sij hawm lub caij lub nyoog no ces Tswv Xab Pov thiab Vwj Paj Yias nkawd uas yog ob tus thawj neeg, mas nkawd twb muaj hnub nyoog thiab nkawd twb laus tsawv lawm. Ces thaum lub sij hawm lub caij nyoog no ces txawm muaj Suav liab tuaj mus yos ua lag ua luam, ces txawm rov qab tuaj pom peb haiv neeg Hmoob ua li cas Hmoob txawm siv khiav los mus nyob rau sab hu naj nram no, txawm siv los mus muaj teb muaj chaw. Hmoob mas vam ntws ho coob li coob, Hmoob mas vam meej tsis vam meej lawm. Thaum no ces cov tub rog Suav liab thiaj li rov qab mus txog puag pem vaj loog huab tais Suav ces thiaj li mus piav rau huab tais Suav hais tias cov nyuag ntsej muag Hmoob no mas tam sim no mas lawv rov qab mus sau thiab mus nyob ua npoj ua zej ua zos, mas cov niag Hmoob no mas muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav vam ntws tshaj qub tuaj lawm. Txiv huab tais Suav los yog hais tias zoo li no mus xwb mas tsis ntev tom ntej no cov niag ntsej muag Hmoob no yeej yuav tsum rov qab tuaj txeeb peb lub vaj loog, tuaj txeeb peb lub meej mom, rov qab tuaj nrog peb ua tsov ua rog xwb xwb li ntag lauj txiv huab tais lauj. Ces thaum cov tub rog Suav los mus qhia hais li ntawd rau txiv huab tais Suav tag ces txiv huab tais Suav npo tawm vog ntag lawm. Ua li cas cov niag ntsej muag Hmoob no xav hais tias ntshe twb khiav mus deb lawm no, ua li cas tseem nyob rau hauv daim av Suav no thiab. Ces txiv huab tais Suav thiaj li rov qab tso kiag ib pab tub rog tuaj mus soj ces paub meej tseeb kiag hais tias peb cov Hmoob yeej rov qab los mus nyob muaj hwj chim muaj koob muaj npe ntau moo lug muaj tub rog txog tsib txhiab tus lawm ntag. Ces Suav liab txawm ntshai peb cov Hmoob heev lawm ces Suav liab thiaj li rov qab ncaj nraim los mus hais qhia kiag rau txiv huab tais Suav ces txiv huab tais Suav thiaj li hais rau huab tais Suav cov tub rog hais tias txoj hauv kev peb yuav ua tsov ua rog nrog cov niag ntsej muag Hmoob no mas yeej tsis yooj yim li siab xav kiag li, tiam sis mas peb kav tsij ua siab txias txias ua ntej. Ces thaum ntawd ces txiv huab tais Suav thiaj li muaj ib lub tswv yim yuav tuaj mus ua lag ua luam rau peb Hmoob, thiab yeej tsis pub kom peb Hmoob vam meej tshaj qhov ntawd li ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces huab tais Suav txawm cia li tso tub rog Suav, txawm cia li cab nyuj cab nees cab nyuj cab twm tuaj mus ua lag ua luam rau peb haiv neeg Hmoob. Ces cov niag Suav liab no txawm tuaj dag thiab tuaj haub tuaj ntxias peb cov Hmoob hais tias, tam sim no mas peb tus txiv huab tais Suav nws hais tias tam sim no mas nej tus huab tais txiv yawg twb tau swb tsov swb rog poob teb poob chaw rau peb tus huab tais lawm, mas txij no lawm tod mas peb tus huab tais Suav yuav tsis caij tsuj tsis quab yuam nej sawv daws. Tsuas yog nej muaj noj muaj hnav muaj noj muaj haus thiab nyob xws li sawv daws lawm xwb, ces peb tus huab tais Suav yuav xa tsiaj txhu, yuav xa nyuj twm tuaj mus rau nej tau ua lag ua luam, thiab nej yuav tau siv nees thiab siv nyuj los mus thauj los mus ris nej tej nra tej qoob tej loo. Ces thaum Suav liab rov qab tuaj dag tuaj ntxias sawv daws li no ces sawv daws thiaj li yuav tau yuav Suav liab tej nyuj tej nees thiab tej twm rov qab coj los mus ris sawv daws tej qoob tej loo, coj los mus ua qhev pab ris nra. Ces thaum no Suav liab txawm coj nyuj coj twm coj nees tuaj coob coob tuaj ua lag ua luam rau peb haiv neeg Hmoob. Ces thaum no Suav liab cab nyuj cab nees tuaj coob dhau ces peb haiv neeg Hmoob yeej tsis muaj nyiaj yuav mus yuav tau tej nyuj tej twm no li. Ces Suav liab thiaj li hais rau peb cov Hmoob hais tias peb cia li cab tuaj rau nej coj mus ris nra xwb os, mas peb lub hlis twg mas peb yuav tuaj sau nqi ib lwm xwb. Ces Suav liab txawm siv lub tswv yim li no rau peb cov Hmoob lauj. Thaum no mas Tswv Xab Pov thiab Vwj Paj Yias nkawd yeej paub hais tias cov niag Suav liab no tab tom yuav siv ib lub tswv yim rov qab los mus ntxias peb cov Hmoob, thiab yuav muab peb cov Hmoob ntxias tua kom tu noob ntag. Tiam sis mas tam sim no peb cov tub rog Hmoob tseem tsis tau muaj zog txaus, mas yog li ntawd peb kav tsij ua li nws hais ua ntej, thiab peb kav tsij mloog li nws lus, kom nws txhob nco qab ceev faj, peb mam li rau siab ntso qhia peb tej tub rog thiab peb mam li nrhiav tub rog ntxiv. Yog hais tias ib hnub twg peb muaj tub rog coob thiab muaj tub rog txaus lawm, thaum ntawd ua tsov ua rog nrog huab tais Suav liab xwb peb yeej tsis tau ntshai kiag li. Ces ub, thaum no Suav liab txawm cab nyuj cab twm cab nyuj cab nees tuaj ua lag ua luam, tuaj tso rau peb Hmoob coj mus ua lag ua luam, tso rau peb Hmoob coj mus ris nra, es Suav liab mam li tuaj sau nqi xwb. Thaum no ces txawm muaj ib zaug ces Suav liab cov niag nyuj niag twm thiab cov nees txawm tuag coob coob tas zog nyob rau sab qaum teb hauv lub zos Kaub Kuv. Mas Suav liab cov tsiaj mas tuag txog li ntawm pua pua tus xwb. Thaum no ces Suav liab yeej tsis txaus siab rau peb haiv neeg Hmoob li ntag. Ces Suav liab thiaj li teb rov qab ncaj nraim mus rau puag tom vaj loog huab tais Suav. Ces Suav liab thiaj li rov qab mus hais kiag rau txiv huab tais Suav hais tias, Ub, txiv huab tais na, peb yeej xa tsiaj xa txhuv, xa nyuj xa nees mus ua lag ua luam rau cov Hmoob no lawm ntag. Tiam sis mas xyov ua li cas cov Hmoob no cia li muab peb cov nyuj cov twm los tuag coob heev na txiv huab tais na, mas tuag muaj txog li ntawm pua pua tus xwb. Mas tam sim no mas peb cov tsiaj tuag yuav tag lawm lauj. Ces ub, thaum no ces Suav liab txawm muab kiag lub txim no pov rau peb cov Hmoob hais tias yeej yog peb Hmoob tso tshuaj rau Suav liab tej nyuj tej twm, es tej nyuj tej twm thiaj li tuag coob tas npaum li ntag. Ces ub, thaum no ces muaj kev sib cav sib ceg tsis sib haum ces Suav liab thiaj li muab lub txim no liam thiab pov tuag nthi rau peb cov Hmoob hais tias, yeej yuav tsum yog nej muab peb cov tsiaj no los tuag xwb xwb li ntag. Yog tsis yog nej los tuag mas peb cov tsiaj no yeej tsis tuag ib sim neej li. Mas yog li ntawd mas nej cia li them xwb. Thaum no ces Suav liab tej tsiaj mas coob heev li, raug nyiaj mas ntau kawg nkaus. Ces peb Hmoob yeej tsis muaj nyiaj yuav mus them tau Suav liab tej tsiaj no li. Ces ub, thaum no ces Suav liab thiaj li hais rau peb Hmoob hais tias, yog hais tias nej tsis muaj nyiaj them peb tej tsiaj ces peb yuav tuaj sau se ntawm nej ntag lauj. Ib lub hlis twg peb yuav tuaj sau se ib zaug ntag. Yog tias leej twg tsis muaj nyiaj them peb, ces tus neeg ntawd nws txawm muaj tsiaj muaj txhuv muaj qaib muaj npua los peb yuav coj mus them se ntag lauj. Ces thaum no ces Suav liab txawm cia li pib sau se ntawm peb cov Hmoob ntag lauj. Ces tuaj txog leej twg tsis muaj nyiaj ces yeej txhom qaib txhom npua li ntag. Ho yog leej twg txom nyem tsis muaj qaib muaj npua ces yeej ntes me tub me nyuam coj mus ua qhev mus ua dag ua zog li ntag. Thaum no mas cov Suav liab no mas lim hiam kawg nkaus, txawm pib siv txoj cai quab yuam peb cov Hmoob li no. Ces niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob rov qab ntsib kev tsaus ntuj thiab quaj ntsuag dua ib zaug ntxiv. Ces nyob nyob ces txawm muaj ib hnub ces Tswv Xab Pov thiaj li hais rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Me tub, ua li cas kuv pheej hnov xov hais tias nyob rau puag yav qaum teb pem lub zos Kaub Kus pem, mas tam sim no Suav liab sau se thiab sau nqi hnyav heev lawm, thiab tsis tas li ntawd los lawv twb ntes peb cov Hmoob coob leej mus rau puag tom vaj loog Suav. Tsis tas li ntawd los cov ntxhais zoo nkauj thiab cov poj niam zoo nkauj mas Suav liab txawm muab coj mus ua poj niam coj mus yuam ua dev ua npua lawm thiab no. Mas yog li ntawd hnub no koj loj tiav txiv lawm, hnub no kuv yuav tso koj mus saib rau puag pem qaum teb pem zos Kaub Kus, seb tej uas sawv daws cav no puas muaj tseeb tiag. Yog tias muaj tseeb tiag mas peb yeej ua tsis tau Suav liab txoj kev lim hiam no kiag li ntag. Peb yuav tsum rov qab sawv nrog Suav liab sib ntaus sib tua xwb xwb li, kom Suav liab thiaj li paub hais tias peb cov Hmoob no heev npaum li cas. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li caij kiag ib tug txiv nees thiab nqa kiag Ntxoov Yaj Toog rab ntaj, ces Ntxoov Yaj Toog txawm muab ke siv tuaj mus rau puag pem hauv qaum teb lawm. Ces hnub ntawd txawm yog ib hnub uas cov Suav liab rov qab tuaj sau se rau hauv lub zos Kaub Kus. Ces ub, tuaj sau sau se los txog pem ib lub tsev, ces ob niam txiv nkawd txawm muaj ib tug ntxhais. Ces tab tom nto hluas nkauj, ob niam txiv ntawd mas txom txom nyem xwb yeej tsis muaj nyiaj li. Ces thaum cov Suav liab ntawd tuaj pom ces cov Suav liab cia li muab nkawd ob niam txiv ntawd tus ntxhais ntes thiab yuav coj mus ua poj niam, yuav coj mus rau puag tom Suav teb Suav chaw xwb no. Ces cov Suav liab muaj txog li ntawm plaub tsib leeg tseem tab tom cab tus ntxhais ntawd ua nws quaj mas pam mas ncho lug. Thaum ntawd ces Ntxoov Yaj Toog tab tom tuaj txog, ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li nqis plhuav nees, ya laj pem no rho loo Ntxoov Yaj Toog rab ntaj mus nrog cov Suav liab ntawd sib ntaus sib tua ob peb teg xwb ua nws muaj ib tug Suav liab ntawd sab tes tu nrho. Thaum ntawd ces cov Suav liab thiaj li tso plhuav tus ntxhais Hmoob ntawd. Ntxoov Yaj Toog thiaj li taw kiag nws rab ntaj rau pab Suav ntawd hais tias, Ua li cas nej cov Suav liab no yuav mus phem lim hiam ua luaj li? Ua li cas nej tuaj sau se ntawm peb Hmoob tsis txaus, nej tseem yuav coj peb cov neeg mus thiab? Nej cov Suav liab no yog hais tias nej tsis xav tuag ces nej cia li khiav mus tam sim no, thiab tsis txhob tuaj ib zaug ntxiv lawm. Yog tsis li no mas nej muaj taw tuaj, nej yuav tsis muaj taw rov ntag. Ces tsib tug Suav liab ntawd mas heev tsis heev thiab ntag. Tsib tug Suav liab ntawd txawm ua heev li heev rau Ntxoov Yaj Toog, lawv thiaj li rho loo lawv cov ntaj ya lag los mus nrog Ntxoov Yaj Toog sib ntaus. Lawv thiaj li xuas ntaj sib txiav sib tua ob peb teg xwb ua nws tsuas hnov ntaj mas nrov nrib nreeb. Tib pliag zoj xwb Ntxoov Yaj Toog txawm muab kiag tsib tug Suav ntawd tua tuag tag nrho lawm. Thaum no mas ua rau cov Hmoob sawv daws mas tuaj xauj coob tsis coob. Thaum lawv pom hais tias Ntxoov Yaj Toog yog ib tug tub hluas Hmoob txawv txawv thiab tuaj zos deb tuaj, muab pab Suav liab sau se ntawd tua tuag tag, mas ua rau cov Hmoob sawv daws mas ntshai kawg nkaus. Tus tswv zos nyob rau hauv lub zos Kaub Kus hauv thiaj li hais rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Ub, me tub, koj yeej yog ib tug neeg uas txawj txuj ci tua ntaj tshaj lij kawg nkaus, tiam sis ua li cas koj txawm muab pab Suav liab no tua tuag tag lawm? Yog koj muab cov Suav liab no tua tuag tag li no mas me tub, tsis ntev cov Suav liab no yuav rov qab tso neeg tuaj ntxiv, thaum ntawd ces peb yuav muaj kev kub ntxhov, Suav liab yuav rov qab tuaj ua tsov ua rog. Thaum no ces peb yuav tsis muaj chaw nyob, yuav tsis muaj teb muaj chaw lawm me tub. Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais kiag rau cov Hmoob sawv daws hais tias, Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nej tsis txhob ntshai rau niag Suav liab lim hiam no, peb yeej tsis zam nws kiag li. Yog hais tias leej twg tseem muaj peev xwm tuaj sau se thiab tuaj coj peb cov neeg tawm mus thiab, tus neeg ntawd ces yuav tsum tuag xwb, yeej yuav tsis tsim nyog muaj txoj sia nyob kiag li. Kom nej nco ntsoov hais tias peb haiv neeg Hmoob yog ib co muaj lub laj lim tswv yim thiab muaj zoo peev xwm, peb yeej yuav tsis yeem swb leej twg kiag li. Yog li ntawd thov kom peb sawv daws tooj siab koom ntsws, sawv los mus tawm tsam thiab tua cov Suav liab no, tsis pub kom cov Suav liab no caij tsuj tau peb cov Hmoob kiag li. Ces thaum Ntxoov Yaj Toog ua tawv qhawv thiab ua kiag tau ib tug qauv thawj coj rau ib tsoom Hmoob sawv daws nyob rau hauv lub zos Kaub Kus no, ces txawm ua rau sawv daws mas zoo siab kawg nkaus. Ces muaj ib co txiv tsev sawv daws lawv thiaj li hais rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Yog lawm, koj hais yog lawm. Peb yuav tsis cia cov Suav liab no tuaj caij tsuj peb, tuaj quab yuam peb, tuaj sau se ntawm peb. Peb yeej tsis nyiam leej twg tuaj caij tsuj peb kiag li. Yog hais tias cov Suav liab no tseem tsis tseg, tseem rov qab tuaj sau se tuaj ntes tuaj coj peb tej me tub me nyuam li no thiab, ces peb yuav tsum muab cov Suav liab no tua kom tuag kom tag xwb li. Ces ua li cas tau li ob peb hnub tom qab ces huab tais Suav liab tsis pom nws cov neeg rov qab mus txog tsev. Ces huab tais Suav thiaj li tso ib co tub rog tuaj mus soj, ces ua li cas yeej tsis pom lawv cov tub rog nyob qhov twg li. Thaum no ces cov tub rog Suav liab lawv thiaj li teg ncaj nraim rov qab mus qhia rau huab tais Suav hais tias, Ub, txiv huab tais lauj, tam sim no mas yeej tsis pom peb cov tub rog nyob rau lub zos Hmoob twg li kiag, mas ntshai yog nyob tsam cov Hmoob ntawd muab peb cov tub rog tua pov tseg tag lawm. Tam sim no mas huab tais Suav liab mas chim siab kawg nkaus. Ces huab tais Suav liab thiaj li sau kiag tau ib tsab ntawv xa kiag tuaj mus rau Hmoob rau puag pem lub zos Kaub Kus, kom Hmoob cia li mus nrog huab tais Suav tham rau tom huab tais Suav vaj loog. Yog tias Hmoob tsis mus, ces peb hnub tom ntej xwb huab tais Suav yuav coj kiag 3000 tus tub rog tuaj muab peb cov Hmoob tua thiab muab peb cov Hmoob ntes kom tag xwb xwb li ntag. Vim peb cov Hmoob saib tsis taus Suav liab, muab Suav liab cov tsiaj lom tuag tag, los peb tseem muab Suav liab cov tub rog sau se ntawd tua lawm thiab, mas Suav liab yeej tsis txaus siab rau peb Hmoob kiag li ntag. Ces thaum huab tais Suav liab xa tsab xov ntawd tuaj txog rau hauv lub zos Kaub Kus, ces lub sij hawm ntawd Ntxoov Yaj Toog yeej tseem nyob rau hauv thiab ntag. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau cov Hmoob sawv daws hais tias, cov niag Suav liab no, peb yeej tsis tas mus rau tom vaj loog Suav kiag li. Yog tias peb mus rau tod lawm ces Suav liab yuav tsum muab peb hlais ib daig zuj zus xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum nyob peb teb peb chaw. Yog hais tias leej twg tseem muaj peev xwm txav tuaj thiab, peb xuas ntaj txiav tus ntawd kom tuag kiag xwb, tsis pub kom nws muaj sia rov qab mus tsev kiag li. Thaum no ces txawm muaj kiag ib tug, ces txawm yog kiag ib tug tswv zos nyob rau hauv lub zos Kaub Kus no ntag. Ces tus tswv zos no txawm hais kiag rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Ob, tus me tub, koj yeej yog ib tug neeg uas siab tawv thiab tshaj lij kawg nkaus lawm. Tiam sis peb cov tub rog muaj tsawg heev li, feem coob ces yog peb tej poj niam me nyuam cov uas ruam thiab tsis txawj tuav ntaj tuav riam xwb. Yog hais tias peb tsis mus ntsib tsis mus cuag Suav liab, Suav liab coj tub rog tuaj, thaum no ces peb poj niam me nyuam yuav tsum raug Suav liab muab ntes thiab muab tua hlais ib daig zuj zus pov tom tiaj ziab tshav xwb. Mas yog li ntawd tam sim no peb yuav tsum tau nrhiav lub sij hawm cheem Suav liab ua ntej, kom tsis txhob pub tsov rog sawv. Vim tam sim no peb cov Hmoob mas tub rog tseem tsawg heev li, peb tseem muaj zog tsis tau txaus, peb yuav tawm tsam thiab tua tsis tau Suav liab lub sij hawm no, Mas yog li ntawd peb yuav tau mus ntsib mus cuag huab tais Suav rau tom vaj loog. Kuv ntseeg hais tias zaum no mas huab tais Suav yeej tsis ua li cas rau peb Hmoob kiag li. Peb yuav tsum tau mus ntsib Suav liab xwb xwb mas thiaj li tag. Yog li ntawd tus me tub, koj yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim zoo thiab muaj peev xwm heev li. Yog li ntawd koj nyob twj ywm zov peb lub zos no, cia kuv thiab kuv tus kwv, wb mam li mus ntsib thiab mus cuag Suav liab kiag ntag. Yog tias peb hnub tsis pom wb los lawm, ces nej yuav ua li cas los nej mam li ua tom qab. Tiam sis yog hais tias peb hnub tom qab ntawd tseem pom wb rov qab los tsev, ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi txaus ntshai, thiab nyaj cov Suav liab no yuav tsis rov qab tuaj tsim kev kub ntxhov rau peb lawm. Yog li ntawd ces wb mam li mus nrog Suav liab tham, seb Suav liab lawv muaj lub hom phiaj yuav ua li cas rau peb cov Hmoob tiag. Ces thaum tus tswv zos lub npe hu ua Txwv Nam Yib hais li ntawd tag rau Ntxoov Yaj Toog, ces Ntxoov Yaj Toog txawm xav xav ces, Ub, yog tiag thiab lauj. Peb cov tub rog Hmoob uas muaj zog khov kho thiab txawj tua ntaj, ces tseem yog cov tsawg xwb, poj niam me nyuam cov uas ruam yog cov coob lawm. Yog thaum muaj kev tsov kev rog sawv kiag, ces ntshe poj niam me nyuam yuav raug Suav liab muab ntes muab hlais ib daim zuj zus xwb. Ces thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau Txwv Nam Yib hais tias, Ua li ntawd, cia ua li koj hais, cia koj mus ntsib thiab mus cuag Suav liab ua ntej, nej mus sib tham seb Suav liab yuav ua li cas tiag. Thaum ntawd ces Ntxoov Yaj Toog txawm muab loo xub ke thiab rov qab los rau puag nram zos hauv Kuam Txaij los. Ces Txwv Nam Yib thiab nws tus kwv uas yog Loov Kuab Yiv, nkawd thiaj li tau taug kev thiab caij nees tuaj mus cuag huab tais Suav rau puag tom vaj loog Suav lawm. Thaum Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yiv uas yog ob tug tswv zos Hmoob uas nyob rau hauv lub zos Kaub Kus, nkawd tuaj mus txog rau puag tom vaj loog huab tais Suav, ces txawm tuaj mus ntsib kiag tus txiv huab tais Suav. Ces tus txiv huab tais Suav thiaj li hais rau Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yiv nkawd hais tias, A, nej cov niag Hmoob no ua li cas nej yuav mus txuj kum ntswb tawv luaj li? Tsis tas li ntawd los ua li cas nej yuav mus txuj kum muaj peev xwm tas npaum li? Nej tseem muaj peev xwm muab peb cov tsiaj los tuag tag. Peb xav txoj zoo, peb thiaj li xa tsiaj xa txhuv, xa nyuj xa twm tuaj pab nej ntxiv dag ntxiv zog, kom nej kev khwv noj khwv haus yooj yim xwb. Ua li cas nej tseem yuav muaj lub siab phem muab peb tej tsiaj los tua tuag tag? Tsis tas li ntawd los nej tseem muab peb tej tub rog tua tuag tag lawm thiab. Ces Txwv Nam Yib nkawd ob kwv tij thiaj li hais rau huab tais Suav hais tias, Huab tais Suav, ua li cas koj puam xeeb yog ib tug huab tais nyob rau lub teb chaws no? Ua li cas koj yuav tsis soj qab taug lw, soj qab taug xov kom paub qhov tseeb qhov cuav? Nej cov tsiaj uas tuag ntawd peb cov Hmoob yeej tsis muaj feem tua tshuam kiag li, thiab peb yeej tsis tau tua nej cov tsiaj ntawd tuag. Mas yog li ntawd nej lam muab lub txim no liam rau peb Hmoob mas yeej tsis tau kiag li. Tsis tas li ntawd los peb haiv neeg Hmoob, txawm peb yog haiv neeg uas tsawg los peb yeej tsis nyiam leej twg los caij tsuj thiab qhuab yuam sau se ntawm peb Hmoob kiag li. Nej cov neeg uas nej tso tuaj mus sau se ntawm peb Hmoob los tseem tuaj ntes peb Hmoob tej tsiaj tej txhu, tseem ntes peb poj niam me nyuam, tseem muab peb tej ntxhais tej poj niam ua dev ua npua thiab. Yog li ntawd peb Hmoob yeej nyiaj uv tsis tau, peb thiaj li tau muab nej cov tub rog uas tuaj sau se ntawd tua lawm tiag. Tiam sis mas nyob li ntawm nej cov tsiaj uas tuag mas peb Hmoob yeej tsis paub kiag li. Thaum ntawd ces huab tais Suav mas ua heev kawg nkaus. Huab tais Suav thiab Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yiv lawv tau sib tham ib tav su yeej tsis sib haum li ntag. Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yiv nkawd yeej tsis lees lub txim no li ntag. Ces huab tais Suav thiaj li npuaj rooj hlo tias, Nej cov Hmoob nej tawv kawg yog. Yog hais tias nej tawv npaum li koj ces kawg rov qab ua tsov ua rog xwb tiag. Yog hais tias nej yeej, ces mam li cia nej ywj pheej. Tiam sis yog hais tias nej rov swb li zaum tag, ces zaum no peb yuav muab nej cov Hmoob tua kom tuag du noob thiab suaj kaum kiag ntag. Vim nej tus thawj neeg uas yog huab tais txiv yawg twb raug peb muab txiav caj dab lawm. Tshuav nej cov Hmoob ntawm koj lawm xwb peb yeej tsis ntshai kiag li. Yog hais tias hais li cas los nej tsis yuav, hais li cas los nej tsis lees, ces kawg ua tsov ua rog dua xwb ntag. Ces Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yiv nkawd thiaj li hais kiag rau huab tais Suav hais tias, Yog hais tias nej cov Suav liab ntawm koj xav ua tsov ua rog heev lawm, ces tau kawg peb hnub tom ntej no nej muaj tub rog coob npaum li cas los yeej meem tso tuaj ntag. Peb cov Hmoob yeej tsis tau ntshai nej kiag li. Ces huab tais Suav tus tub rog thiaj li ya loo nrad los rho loo nws rab ntaj txiav tib teg los mus. Huab tais Suav thiaj li nthe nqho hais tias, Koj cia li tsum tam sim no! Tus tub rog ntawd thiaj li tso plhuav nws rab ntaj thiab hais rau txiv huab tais Suav hais tias, Ob tug niag ntsej muag Hmoob zoo li no xwb, muab nkawd txiav caj dab kiag xwb ces plaub ntug tag, yeej tsis muaj xaiv muaj lus rov qab mus txog Hmoob kiag li. Huab tais Suav thiaj li hais rau tus thawj tub rog ntawd hais tias yuav tsum tso ob tug Hmoob no rov qab mus tsev. Yog hais tias koj xav txiav nws lub caj dab tiag, koj mam li coj ib txhiab tus tub rog mus tua cov Hmoob no, thiab koj mam li ua tus txiav kiag ob tug neeg no ob lub caj dab pov tseg xwb yeej tsis tau lig. Yog hais tias koj muab ob tug Hmoob no txiav caj dab kiag lawm, ces kev tsov kev rog yeej yuav tsis lom zem, vim cov Hmoob uas siab tawv muaj laj lim tswv yim zoo yeej muaj tsis pes tsawg leej. Mas yog li ntawd yuav tsum tso ob tug no rov qab mus tsev, ua siab txias txias kev tsov kev rog thiaj li yuav lom zem rau peb. Thaum ntawd ces Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yim nkawd thiaj li tau taug kev thiab rov qab los mus rau puag sab teb chaws Hmoob teb Hmoob chaw lawm. Ces thaum Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yim nkawd rov qab los txog tsev, ces ub, xav zaj twg los nyuaj siab lauj, Suav liab yuav qhib tsov rog xwb. Zaum no ces ntshe peb yuav rov qab ntsib kev txom nyem ntsib kev quaj ntsuag dua. Thaum ntawd ces Ntxoov Yaj Toog txiv uas yog Tswv Xab Pov thiaj li hais rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Me tub, tam sim no Suav liab yuav tuaj tua rau puag pem zos Kaub Kuv ua ntej, mas yog li ntawd koj yog kuv ib tug me tub uas muaj lub laj lim tswv yim muaj peev xwm, koj cia li coj 500 tus tub rog, nej cia li nce mus thaiv rau puag pem hauv qaum teb pem, thiab tua cov Suav liab no kom tuag kom tag, tsis txhob pub ib tug dim khiav rov qab tuaj kiag li. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li tau coj 500 tus tub rog Hmoob uas tshaj lij txawj tua ntaj thiab txawj tua hneev, lawv txawm nce puag nram zos hauv Kuam Txaij tuaj mus rau puag pem qaum teb, puag pem zos Kaub Kuv, yuav tuaj mus pab Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yim nkawd thaiv lub teb lub chaw nyob rau sab pem, thiab tsis pub kom cov Suav liab no tua peb ib tug Hmoob tuag kiag li. Ces thaum Ntxoov Yaj Toog thiab nws cov tub rog muaj txog li ntawm 500 leej, lawv tuaj tau ob hnub kev xwb tuaj txog ntua puag pem Txwv Nam Yib lawv zos. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yim nkawd hais tias, Tam sim no mas cia li kom tej poj niam me nyuam uas tsis txawj tsis paub dab tsi, cia li khiav mus nyob rau puag tim tej hav zoov hav tsuag kom tag, tseg peb cov txiv neej thiab cov tub rog nyob ntawm no thaiv thiab tos Suav liab xwb. Ces thaum ntawd tej poj niam me nyuam thiab cov me nyuam uas me, lawv txawm sib coj khiav mus nkaum tag. Ces thaum ntawd tshuav tib co txiv neej yawg thiab tib co muaj muaj zog, tib co tub rog lawm xwb. Ces hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yim nkawd hais tias, Txawm li cas los Suav liab yuav tsum tuaj rau hauv nej lub zos no ua ntej xwb xwb li, tiam sis mas peb yuav tsum muab peb cov tub rog faib ua peb pab, ib pab mas cia nyob hauv lub zos no, ho ib pab mas cia mus nyob rau puag tom ib tog kev, ho cia kuv coj kuv pab mus tos thiab mus thaiv kev ua ntej rau puag tim roob tid. Mas peb yuav tsum muab peb cov tub rog faib ua peb pab li no, mas peb thiaj li yuav tua tau cov Suav liab, thiab thaum yog Suav liab tuaj coob lawm los peb cov neeg thiaj li yuav tuag tsis tag tib lub sij hawm. Ces thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiaj li coj kiag 200 tus tub rog nrog Ntxoov Yaj Toog mus thaiv thiab mus tos kiag puag tim cov roob zeb roob tsuas siab siab lawm. Thaum Ntxoov Yaj Toog lawv tuaj mus txog rau puag tid, ces txawm muaj ib co roob tsua mas siab heev li, muaj kiag tib txoj kev uas hla yuav tuaj mus rau puag pem Txwv Nam Yib lawv zos xwb. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau nws cov tub rog hais tias, Peb cia li nce mus rau puag saum tej nta tsua saud, peb cia li mus npaj ib co pob zeb kom ntau li ntau tau. Thaum twg yog hais tias Suav liab tuaj txog lawm, ces peb cia li dov cov pob zeb no los mus ntaus los mus tua Suav liab. Peb twb tsis tas yuav siv dag siv zog. Thaum cov Suav liab tuag yuav tag lawm, ces peb mam li nqa ntaj los mus khaws hlais caj dab xwb. Cov Suav liab no yeej yuav tsis heev npaum li cas ntag. Ces thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiaj li coj kiag nws cov tub rog los mus npaj tsuag tsuag tau ib co txaj zeb mas ntau heev li, nyob rau puag saum tej nta tsua mas txaij zees rau ub rau no xwb. Ces ua li cas nyob rau hnub thib peb thaum yav tav su dua kiag xwb, ces ua li cas txawm siv pom kiag Suav liab tuaj ib pab tub rog mas coob heev li, kwv txhij mas liab vog, caij nees mas quaj heev lawm khiav mas ncho pa lug ib sab ntuj tid tuaj. Ces thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais kiag rau nws cov tub rog Hmoob hais tias, Kuv cov tub rog sawv daws, tam sim no Suav liab tuaj lawm ntag. Sawv daws kav tsij npaj kom txhij, thaum twg yog hais tias kuv qw, ces peb cia li npaj txiav hlua kiag tam sim ntawd xwb ntag. Ces Ntxoov Yaj Toog thiab nws cov tub rog thiaj li nkaum zoo zoo puag saum tej kis zeb kis tsua tos. Tib pliag xwb mas Suav liab tuaj mas coob tsis coob ntshe yuav muaj txog li ntawm 1000 tus tub rog ntag. Thaum Suav liab tuaj mas tib kab sab kev mas nkhaus cuag ntsaum. Thaum cov Suav liab twb muaj ib co tuaj dhau lub roob tsuas ntawd twb yuav dhau mus rau sab nraud lawm, ces Ntxoov Yaj Toog mam li thau kiag Ntxoov Yaj Toog lub raj kub twm, tshuab kiag ib suab rau nrov tag nrho xwb ces Ntxoov Yaj Toog cov tub rog thiaj li xuas ntaj txiav cov zeb thiab cov txaj pob zeb saum roob tsua saud ua nws tu dam nrov nphij nphij nphaj nphaj ces cov pob zeb ntawd cia li los muab cov tub rog Suav liab hauv ntaus los ntaus tsuam los tsuam. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li rho loo Ntxoov Yaj Toog rab ntaj ces thiaj li qw nrov nrov. Lawv thiaj li nqis kiag puag saum lub roob tsua saud los mus nrog Suav liab sib tua. Thaum ntawd ces cov tub rog Suav liab uas raug cov pob zeb ntawd ntaus tuag ces twb muaj txog li ntawm ob peb puas leej lawm. Ces tus thawj hauv rog Suav, lub npe hu ua Koom Koom, nws mam li saib zoj no ua li cas nws cov tub rog tom qab ces twb tuag tag ib co hauv ua li cas tom qab tod ces qw nrov nqaj to. Tus thawj tub rog Suav liab mam li tig loo los mus saib ces ua li cas txawm sim muaj ib pab tub rog Hmoob mas coob tsis coob twb los mus puav kiag tom qab thaiv kiag qhov kev tod tsis pub rov qab li lawm ntag, thiab txawm muab cov tub rog Suav liab mas tua tuag ib tog zuj zus tuaj lawm xwb. Thaum ntawd ces tus thawj tub rog Suav Koom Koom thiaj li hu kiag nws cov tub rog hais tias, Kuv cov tub rog, nej cia li nres tam sim no, ua li cas txawm sim muaj ib pab Hmoob twb los thaiv peb kev tom qab tod lawm. Thaum ntawd ces cov tub rog Suav liab txawm ua tawv twg tsis paub mus qhov twg, ua li cas txawm sim tawm plaws ib pab tub rog qab ke qaum kev los mus nqa tib co ntaj ya loo los mus nrog cov tub rog Suav ntawd sib ntaus sib txiav, mas tsuas hnov ntaj mas nrov nrib nrib nreeb nreeb xwb. Thaum no ces Ntxoov Yaj Toog ntsia zoj nws cov tub rog mas tib co txawj txawj tua ntaj xwb, yeej tsis tau tuag ib tug li ntag. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li ya loo rau puag saum cov tub rog Suav liab taub hau. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li dhia tsuj cov Suav liab ntawd taub hau ib tug lub zus dhia los mus rau puag tom hauv ntej, vim Ntxoov Yaj Toog paub hais tias tus thawj tub rog Suav liab mas mus ua ntej rau tod lawm. Ces ua li cas thaum ntawd Txwv Nam Yib thiab Loov Kuab Yim nkawd nyob tim zos tim no mloog ua li cas puag tim roob qw nroo ntws ho hnov sib ntaus mas nrov nqaj to. Ces Txwv Nam Yib thiaj li hais kiag rau Loov Kuab Yim hais tias, Me kwv, tseg 100 tus tub rog nrog koj nyob hauv lub zos no, ces kuv coj 100 tus tub rog nrog kuv mus ua ntej thiab mus tua Suav liab rau puag tid mus pab Ntxoov Yaj Toog lawv lawm. Ces Txwv Nam Yib thiaj li coj kiag nws 100 tus tub rog caij loo nees khiav sam nees ntws ncho pa lug tuaj mus rau puag tim roob lawm thiab ntag. Ua li cas thaum ntawd Koom Koom ntsia zoj ua li cas cov tub rog Hmoob no yuav mus tshaj lij ua luaj li. Mas Txwv Nam Yib lawv cov tub rog mas tshaj lij heev ntag, tua cov Suav liab no mas yeej tsis ntshai tuag li, thiab cov Suav liab no yeej tua tsis tau ib tug Hmoob tuag li ntag. Thaum ntawd ces tus thawj tub rog Koom Koom thiaj li rho loo nws rab ntaj ntev ntev los mus txiav tib teg ib tug Hmoob ntawm lub caj dab tu nrho ntog lam rau nrad. Ua li cas tos nco tam sim ntawd xwb Ntxoov Yaj Toog txawm siv dhia saum cov tub rog saum cov taub hau los mus txog ntua, pom dheev ua li cas tib tus thawj tub rog na ces khaub ncaws hlau mas liab ploog ntoo tib lub kaus mom hlau mas loj tsis loj. Ntxoov Yaj Toog thiaj li ya loo txiav nws rab ntaj tib teg los mus xa ua nws tus thawj hauv rog Suav liab ntawd lub kaus mom ntawd ua nws hle hlo txim mas ya liab vog. Tus thawj tub rog Suav liab ntawd pov rhees ntog lam rau hauv, mam li sawv kiag los saib no ua li cas pom tib tug Hmoob nqa rawv tib rab ntaj ntev tsis ntev, tib tug plaub hau ntev ntev xwb. Thaum ntawd tus thawj tub rog Suav thiaj li hais kiag rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Koj yog leej twg? Ua li cas koj tseem hluas kawg tiam sis koj yuav muaj peev xwm thiab muaj zoo tswv yim ua luaj li thiab? Thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais kiag rau tus thawj tub rog Suav hais tias, Kuv yog leej twg los yeej tsis tseem ceeb kiag li, tiam sis mas nej cov Suav liab siab phem, siab lim hiam ntawm koj, hnub no neb muaj taw tuaj, neb yeej tsis muaj taw rov kiag li. Ntxoov Yaj Toog thiaj li ya loo rho loo nws rab ntaj txiav pem los. Tus thawj tub rog Suav thiaj li rho loo nws rab ntaj ya loo nram no mus. Nkawd thiaj li sib tua ntaj tib pliag mas txim mas ya liab pes vog xwb. Lawv sib ntaus sib tua hmo ntawd ib hmo txog ntua ya ib tag hmo. Ua li cas cov tub rog Suav liab twb txawm siv tuag tag li ntawm tsib rau puas leej, tshuav li ntawm peb plaub puas leej lawm xwb. Ho ua li cas cov tub rog Hmoob ces nyuam qhuav tuag muaj txog li ntawm 100 leej xwb. Thaum ntawd ces tus thawj tub rog Suav liab nws yeej xav zoj tias, Ub, zaum no peb tuaj raug cov Hmoob no rooj ntxiab lawm, mas ntshe qhov peb yuav dim rov qab mus tsev mas ntshe yeej tsis yooj yim kiag li. Lawv thiaj li sib ntaus sib tua hmo ntawd ib hmo kaj ntug plaws, ua li cas cov Suav liab ntawd tuag tag nrho lawm ntag. Tshuav kiag li 10 leej tub rog thiab tshuav kiag tus thawj tub rog Suav liab uas lub npe hu ua Koos Koos lawm xwb. Thaum ntawd Ntxoov Yaj Toog thiab Koos Koos nkawd sib ntaus sib tua ib hmo, mas ua rau Ntxoov Yaj Toog thiab Koos Koos nkawd rab ntaj mas khi tag li ntag. Thaum ntawd tus thawj tub rog Suav liab thiaj li ya loo tom no txiav nws rab ntaj tib teb tuaj mus rau Ntxoov Yaj Toog. Thaum no ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li ya loo tod rho loo nws rab ntaj txiav tib teb los mus ua nws tsuas hnov ob rab ntaj mas sib txiav nrov nrib nreeb txim mas ya liab pes vog, cua tuaj nrov voog ua nws Ntxoov Yaj Toog dhau plaws rau nrad. Tus thawj tub rog Suav liab ntawd dhau plaws rau pem lawm. Ua li cas tig loo rov qab los saib, Ntxoov Yaj Toog rab ntaj tu nrho ib yam, tus thawj tub rog Suav liab ntawd rab ntaj los tu nrho ib yam lawm. Ua li cas thaum ntawd txawm hnov suab qw ob peb suab, tus thawj tub rog Suav liab tig loo mus saib xwb ua li cas Txwv Nam Yiv thiab Loov Kuab Yiv lawv cov tub rog, lawv twb muab tus thawj tub rog Suav liab ntawd cov tub rog tua tuag thiab hlais caj dab pw pawg lug lawm xwb. Tsuas tshuav tib tus thawj tub rog Suav liab uas lub npe hu ua Koos Koos ntawd tib tug tshee na lawm xwb. Thaum lub sij hawm no ces tshuav Ntxoov Yaj Toog, Txwv Nam Yiv thiab Loov Kuab Yiv nrog rau cov tub rog Hmoob tseem muaj coob txog li ntawm 500 600 tawm leej, mas tib co mas lo ntshav li, nqa rawv ntaj mas coob li coob los muab tus thawj tub rog Suav liab ntawd vij kiag lawm. Thaum ntawd Txwv Nam Yiv thiaj li tsa loo Txwv Nam Yiv rab ntaj txiav tib teb los mus rau tus thawj tub rog Suav liab. Ntxoov Yaj Toog thiaj li ya lag pem no tsa loo nws rab ntaj los mus thaiv tib teb ua nws nrov nreeb txim mas ya liab vog ntawm tus thawj tub rog Suav liab ntawd coj qwb. Txwv Nam Yiv thiaj li hais rau Ntxoov Yaj Toog hais tias, Ntxoov Yaj Toog, ua li cas koj thiaj li pab cawm tus Suav no? Koj tsis nco qab hais tias nws yog peb tus yeeb ncuab phem no los? Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau Txwv Nam Yiv hais tias, Txiv hlob, ua siab txias me ntsis, 1000 tus tub rog Suav twb tsis txaus peb muab hlais. Yog li ntawd txawm peb muab tus thawj tub rog no tua tuag lawm los yeej tsis txav qhov twg tuaj, thiab peb muab nws tua kiag lawm, ces Suav liab yuav tsis paub hais tias peb cov Hmoob no muaj siab muaj ntsws thiab peb los kuj muaj zoo txuj thiab. Yog li ntawd tso tus tub rog Suav no rov qab mus tsev, vim peb yeej tsis tau ntshai cov Suav liab no kiag li. Txawm yuav tuaj pes tsawg phav leej, pes tsawg txhiab leej los peb yeej tsis tau ntshai kiag li. Yog li ntawd cia li tso tus tub rog no rov qab mus tsev, thiab tsis txhob pub nws raug mob kiag li. Thaum ntawd tus tub rog Suav liab ntawd ces cia li txhos caug ntua tso plhuav ntaj, thiab cia li hais rau Ntxoov Yaj Toog thiab Txwv Nam Yiv lawv hais tias, Zaum no peb swb nej lawm. Yog li ntawd ua tsaug qhov uas nej tseem tseg kuv txoj sia. Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau tus thawj tub rog Suav ntawd hais tias, Koj rov qab mus tsev tau lawm thiab koj nco ntsoov hais tias peb haiv neeg Hmoob no, peb tsis nyiam ib tug twg tuaj sau se, tuaj quab yuam thiab caij tsuj peb haiv neeg Hmoob. Yog hais tias leej twg lam tuaj sau se thiab tuaj quab yuam peb cov Hmoob, peb yeej tsis tau ntshai tuag kiag li. Thaum ntawd ces tus thawj tub rog Suav liab ntawd cia li sawv tsees tib tug tshee tshee. Nws tig rov qab mus saib nws cov tub rog ua li cas tuag pawg lug tej roob tej hav ntawd rau pem tid, tuag liab vog ntshav mas ntws si meem nias. Ces tus thawj tub rog Suav liab ntawd cia li ncaj nraim mus nce hlo ib tug txiv nees, ces cia li sam nws ntws thiab khiav ua nws ncho pa lug rov qab lawm. Tom qab thaum lub sij hawm lub caij lub nyoog uas Ntxoov Yaj Toog thiab Txwv Nam Yiv nrog rau Loov Kuab Yiv lawv sawv daws muab pab Suav liab ntawd tua tuag tag tso tib tus thawj tub rog rov qab, vim lawv yeej paub hais tias Suav liab yuav tsum ntshai lawv xwb xwb li, thiab cov Suav liab no yeej yuav tsis muaj tsab peev xwm rov qab tuaj thab plaub thab ntug ua tsov ua rog kiag lawm ntag. Ces tom qab lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd ces Ntxoov Yaj Toog lawv sawv daws thiaj li sib pab muab cov tub rog Suav uas tuag pawg lug ntawd cov cev tuag cab mus pov rau pem nram tej taw tsua tag. Ces txawm tau li 10 tawm hnub tom qab ntawd los ua li cas cia li ntsiag to. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li hais rau Txwv Nam Yiv thiab Loov Kuab Yiv nkawd hais tias, Tej zaum tus tub rog Suav ntawd rov qab mus txog tsev, Suav liab yuav ntshai peb lawm, thiab nyob lawv yuav tsis kam tuaj ua tsov ua rog nrog peb ntxiv. Tiam sis mas txhob rawm maj tso siab tag tag, peb yuav tsum muaj kev ceev faj thiab xyuam xim, saib xyuas peb niam txiv laj mej pej xeem txhua txhua lub sij hawm xwb. Ces Ntxoov Yaj Toog thiaj li coj nws 400 tus tub rog ua seem rov qab nqis los rau puag nram hauv kuam txaij lawm. Es yog li no ib tsoom me phooj ywg sawv daws thov zam txim ntau thiab. Nyob li Ntxoov Yaj Toog ntu no ces muab tham coj los mus xaus tseg qhov no xwb. Es peb mam li soj qab los mloog nyob li Ntxoov Yaj Toog ntu ob tom ntej no seb ho yuav zoo li cas na.